ifama ndikuyo inkomo esizisengayo phaa inkomo zonke eziphilayo zi-570 yonke inkomo phayana. Kulo 570 sisenga inkomo ezi-294. Now kula 294 i-161 ichaphazelekile sesi sifo se-foot and mouth disease. Silufumene uncedo kurhulumente okokuqala because bendisilo madathi nge-4th bazile bazosemplisha and then babuya ke ngoku phaa nge-6-7 bavaccinata zonke iinkomo ezikhoyo phaa efameni. But ndabuza ke le extension officer, le liyeza lenza ntoni? Wathi hayi, eli yeza alinyangi, lifana nothintela mhlawumbi sekuthiwa ukuze ungabi na corona funeka ufumane le vaccine. So yi-vaccine la bayifaka phaa, bafaka le ntsholongwane ezalwa nale ngaphandle xa ifuna ungena. But yona inkomo kuzawufuneka izihilishele ngokwayo iphile. Yile nto njena sicetyiswe ke ngoku ngoovet aba masithenge ii-proteins, ii-vitamins, sifake ii-vitamins apha ezinkomeni ukwenzela uba zizoba namajoni strongo okulwa. So nalo uncedo selifumeneyo kurhulumente. Bathi ke bazawubuya emva kwenyanga bazophinda vere bathi revaccinate uba akabikho mahluko ubheke phi.